Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, berjumpa lagi dengan channel saya Imam Ali. Sahabat pendengar yang budiman, mari sejenak kita mendengar tentang cerita Nabi Idris alaihi salam. Nabi Idris adalah keturunan keenam dari Nabi Adam, putra dari Yarid bin Mihlail bin Kinan bin Anus bin Syid bin Adam alaihi salam, yang menjadi keturunan pertama yang diutus menjadi nabi setelah Adam dan Syid. Menurut kitab tafsir, beliau hidup 1000 tahun setelah Nabi Adam alaihi salam wafat. Nabi Idris dianugerahi kepandaian dalam berbagai disiplin ilmu, kemahirannya serta kemampuan untuk menciptakan alat-alat untuk mempermudah pekerjaan manusia, seperti pengenalan tulisan, matematika, astronomi, dan lain sebagainya. Menurut suatu kisah, terdapat suatu masa di mana kebanyakan manusia akan melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Allah menghukum manusia dengan bentuk kemarau yang berkepanjangan. Nabi Idris alaihi salam pun turun tangan dan memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengakhiri hukuman tersebut. Allah mengabulkan permohonan itu dan berakhirlah musim kemarau tersebut dengan ditandai turunnya hujan. Nabi Idris diperkirakan bermukim di Mesir, di mana ia berdakwah untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengajarkan tauhid dan beribadah menyembah Allah, serta memberi beberapa pedoman hidup bagi pengikutnya supaya selamat dari siksa dunia dan akhirat. Menurut buku berjudul The Prophet of God Enosh, Nabi Allah Idris adalah sebutan atau nama Arab bagi Enosh, nenek moyang Nabi Nuh. Beliau dinyatakan dalam Al-Quran sebagai manusia pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dia mengangkatkan ke langit. Ibnu Abi Hatim dalam tafsirnya meriwayatkan bahwa Nabi Idris wafat saat beliau sedang berada di langit keempat, ditemani oleh seorang malaikat. Beliau hidup sampai usia 82 tahun. Nama Nabi Idris alaihi salam yang sebenarnya adalah Akhnu, sebab beliau dinamakan Idris karena beliau banyak membaca atau mempelajari kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap hari Nabi Idris menjahit kamis. Setiap kali beliau memasukkan jarum untuk menjahit pakaiannya, beliau mengucapkan tasbih. Jika pekerjaannya sudah selesai, kemudian pakaian itu diserahkan kepada yang mempunyainya dengan tanpa meminta upah apapun. Walaupun demikian, Nabi Idris masih sanggup beribadah dengan amalan yang sukar untuk digambarkan, sehingga malaikat maut sangat rindu untuk berjumpa dengan Nabi Idris alaihi salam. Kemudian malaikat maut bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar diizinkan untuk pergi menemui Nabi Idris. Setelah memberi salam, malaikat pun duduk di samping Nabi Idris. Nabi Idris alaihi salam mempunyai kebiasaan berpuasa sepanjang masa. Apabila waktu berbuka telah tiba, maka datanglah malaikat dari surga membawa makanan kepada Nabi Idris. Lalu Nabi Idris menikmati makanan tersebut. Kemudian Nabi Idris alaihi salam beribadah sepanjang malam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada suatu malam, malaikat maut datang menemuinya sambil membawa makanan dari surga. Nabi Idris menikmati makanan itu. Kemudian Nabi Idris berkata kepada malaikat maut, "Wahai Tuan, marilah kita menikmati makanan ini bersama-sama." Tetapi malaikat maut itu menolak. Nabi Idris terus melanjutkan ibadahnya, sedangkan malaikat maut itu dengan setia menunggu Nabi Idris sampai terbit matahari. Nabi Idris merasa heran melihat sikap malaikat itu. Kemudian beliau berkata, "Wahai Tuan, maukah Tuan berjalan-jalan bersama saya untuk melihat keindahan alam persekitaan?" Malaikat maut menjawab, "Baiklah, wahai Nabi Allah Idris." Maka berjalanlah keduanya melihat alam di persekitaan dengan berbagai jenis tumbuh-tumbuhan hidup di situ. Akhirnya ketika mereka sampai pada suatu kebun, maka malaikat maut berkata kepada Nabi Idris alaihissalam, "Wahai Idris, adakah Tuhan izinkan saya untuk mengambil ini untuk saya makan?" Nabi Idris pun menjawab, "Subhanallah, mengapa malam tadi Tuhan tidak mau memakan makanan yang halal, sedangkan sekarang Tuhan mau memakan yang haram?"
Kemudian malaikat maut dan Nabi Idris alaihissalam meneruskan perjalanan mereka. Cukup sekian dulu. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihi marja' wal ma'ab.